bagasan on, di bagasan hasehatan dohot hamu tu Tuhan nami, dison inang nami, songon i dohot boru nami pe. Jadi mungkin songon riwayat singkat ni damang on, tung pe non hurang malim mangkatahon ate, jadi hamu ma amang ate. Jadi na jumolo amang on tutu lahir di Siantar Matio, tanggal 21 bulan 6 taon 1951. Laos marhasohotan ma anggo tanggal bulan nangkin i, ndang pala be, ndang pala, apa ya, lupa manungkun muse nangkin tu angka kakak nangkin ate, alai di taon 1972 ianakhon ni amang on hami, boru ma dua, boru tolu, anak ma dua. Rap dohot inang nami na hinan boru Naibaho. Pahompu sian anak tolu, dohot pahompu sian boru opat. Alai sada ma anak na so marhasohotan dope. Jadi laos di taon 2018, marhua ma muse ate, marhasohotan do muse. Mangalap boru ma muse. Mangalap boru ma muse, ima inong nami on, boru Sihombing. Jala pungu ma hami tutu sude pinompar ni natuatua i pahompu pitu ma. Tamba hami angka helana dohot boruna, sia. Jadi 16 ma. Jala laos songon ulaon na tondi sada, na hurang hita tutu di Mubi Baru, ulaon sarimatua ma. Ala memang adong dope anak na so marhasohotan sahat di partingkian on. Jadi denggan do sae sude ulaon i, sahat nang ditaruhon tutu tu inganan parsatongkinan i ma di Kerkop, na di ari Kamis i. Jadi dipasaut Tuhan do sude di angka pangidoan, marhasehaton sude keluarga. Songon i do inang pe dison, sehat do hami sude. Jadi mungkin songon i pe songon riwayat singkat ate, mangka adong dope ate. Marumur ma na nasida tulang on ate, gabe sadia? 68 taon. Marumur 68 taon. Jadi memang sebelum meninggal hita on memang dipasahiton do kurang lebih saminggu ma na terus ada di Rumah Sakit Umum Daerah Bekasi. Itu songon i songon saotik. Terus ini mulai do, jadi mauliate ma songon riwayat singkat na boi pinabotohon nami di hita, di hamu natuatua nami. Jadi ulaon na tondi sada, ulaon sarimatua ma. Songon i ma songon pinabotohon di hita. Mauliate ma. Mauliate ma. Jadi mauliate ma tutu di naung dipatorang hamuna songon jujur ni ngolu, manang riwayat hidup singkat ni anak amang na parjolo. Na parjolo sahali marumur 68 taon ate. 68 taon, pinompar 16 halak. Itu. Pinompar 16 ma sude. Pinompar sude. Pinompar. Jadi molo parpunguanta di botari on ba sarimatua ma. Sarimatua ma ulaon na tondi sada, berarti baoa do tahe na so sohot dope. Iya, baoa. Baoa. Nah, dia ma di bagian ni tulang on tor hatop ma dapot rongkap ni lae on. Ba nantulang pe sehat ma hamu ate, nantulang ate. Margogo ma hamu mandalani ari-ari on, mandalani masa tuamuna on. Asa boi pe ihut-ihuthon angka hami angka naposo on nang angka pahompumuna. Ima dohonon nami. Jadi nga tangkas nangkin tabege be songon naung dipatorang nasida riwayat singkat ni amang naung parjolo. Jadi dos ma rohanta songon na somal. Marhut ma hita di na pasahathon hata manang angka tangiangta tu Tuhanta, asa marhitehon i boi hatop tarapul roha ni keluarga di tonga ni bagas on. Pinasahat ma tu hamuna boru bere nami. Dos ma rohamuna, amangboru. Mauliate di hamu hulahula. Godang na i hita ate, angka boru ni hulahula. Lam torop do non sian boru. Mauliate di hamu. Memang lama sana pariban. Parjolo. Parjolo sahali, tama do hita mandokkon mauliate tu Tuhan. Ala dilehon do hita hahipason sahat tu sadari on. Di keluarga nami, untuk nantulang ma. Nantulang do ito nami, raja nami. Parjolo sahali, akan pasahat, hami ikut merasakan, turut berduka cita. Nah, dari kami sih, ndang diboto hami sama sekali. Mungkin di kesalahan nami be. Jadi maaf hamu hami. Mudah-mudahan Tuhan memberikan kekuatan. Didokkon di molo ro na masa na dok, di jolo ni ari ro do na denggan. Ima tutu. Pasu-pasu di kesehatan dohot di angka pardakdanakion. On ma na hudokkon nami tu nantulang dohot tu keluarga nami di sana. Ate. Jadi, mauliate ma tutu di bagasan bongi on, di Tuhanta, nang songon i di punguanta Situmorang Sipitu Ama na adong di Bandung Barat sada. Jadi parjolo sahali, ahu patandahon jo diringku tu hamu hulahula nami par-Cimahi, molo ndang sude dope ra hamu hulahula mananda ahu ate, amang ate. Jadi na hualap boru ni raja i boru Tohang do. Jadi margangku Sitohang. Nah, jadi songon i tutu tarlumobi di lae nami, halak lae si Kristian nang di halak inang Bao. Parjolo sahali tutu lae inang, ahu minta maaf tu hamu. Pada waktu parlaho ni tulang nami tutu, ahu ndang tarbaen ahu ro, kurang sehat ahu. Alana holan selang sadari do, adong kebetulan pariban nami naung jumolo boru Tagalung i Cimahi, par-Cibageran ni halak ni Sidabutar. Kebetulan borngin i mansai gogo udan. Jadi disi ma gabe songon na kurang sehat hulala lae. Nang songon i di punguanta saluhutna, na adong di Kebun Kopi on nang dohot di Cimahi, minta maaf ahu tu hamu hulahula nami nang songon i di inang Bao nami inang da. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta, punguan na marhabot ni roha i borngin on tutu. Ala naung jumolo do tulang nami i tutu, songon nangkin nga i dipaboa hamu tutu lae riwayat ni tulang nami i. Sangat bersyukur do hita nian disi lae. Nga torop so piga hamu na tininggalhon ni tulang nami, sai anggiat ma tutu tangiang ni tulang nami i diberkati Tuhan hamu tutu na tininggalhononna. Memang di sude jolma do na mangolu, na tininggalhon ni dongan, tetap do humansik na tininggalhononna. Alai sai anggiat ma tutu diberkati Tuhan hamu sude keluarga na tininggalhon ni tulang nami i. Songon i tutu di nantulang nami. Sai dipasupasu Tuhan hamu nang na manasehati ahu nantulang ate, santabi nantulang. Na mangido di hita do i tu Tuhanta. Sai anggiat ma tutu dilehon Tuhanta di hamu tutu nantulang kesehatan, panjang umur. Sai anggiat tutu boi dope hamu mamereng angka anggi nami dohot angka lae nami on. Sai dipasupasu Tuhan hamu. Nang songon i di punguanta sude saluhutna. Songon nangkin na hudokkon i, minta maaf ahu tu punguanta saluhutna. Songon i tutu ibotomuna nangkin. Pasahat ma salamhu angka tu hulahula i, nang songon i angka tu edangki. Ndang tarbaen ahu dohot i bagasan borngin on ninna borumuna, ibotomuna, alana tu gareja do nangkin ibotomuna, jolo huantar do nangkin amang da. Ndang na gabe mangkurangi holong ni roha ni borumuna i tu punguanta on, tu hamu hulahula nami. Jadi sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on sai marsada ma hita tutu hamu, tarlumobi hulahula nami, nang songon i hami angka borumuna sangat mendukung do. Alana on dope hulala di punguanta Sipitu Ama na bergabung hita hulala. Alana mulai pembukaan awal punguan Sipitu Ama na adong i Cimahi on, nga masuk ahu amang. Alai apala on dope na hulala na boi hita marsada sian Cimahi dohot Kobun Kopi. Jadi puji Tuhan ma tutu di Tuhanta di bagasan borngin on, sai tu joloan ni ari on, sai sahundulan ma hamu angka hulahula nami, asa boi tong hami dohot mendukung angka borumuna na adong di Cimahi dohot di Kebonkopi on. Jadi mauliate ma tutu dohononku di punguanta di bagasan borngin on. Mauliate ma, pinasahat ma tu hamu hulahula nami. Mauliate. Ina masak hamu? Mauliate, inang pasahat di angka hata penghiburan, tonga-tonga ni keluarga, Tuhanta ma pasahathon di tonga-tonga ni keluarga di ombas on. Jadi on pe di hita, sahat ma tu hita na mardongan tubu, alai dongan so tu hita, jumolo ma sian hamu angka boru ni raja i.